Hari khe chwng thangnaio nailaimano kisa haino hai nailai phiwano Johon phunukjakmani 1 ni 4 ni simi 8 jora chwng nailai phirnai. Norok Bible tongkhe khulukdi jotono, Bible tongkhe jotono khuluklaidi. Ang Johon Asia angkorni mothani kaisnini thani omono swihoro, phainai hinnai a Kaitor norokno khairok thung, kha kwchang ri thung, bo tabukbo tongo, agibo tongo, bini achukthayungni bwskango tongnai phola kaisini tei Jisu Khristo norokno khairok thung, kha kwchang ri thung. Jisu Khristo wngkha Kaitorni bagwi kaham khe kok sanai, bo se puila mwthangwi tisajak granai, bo se swngcharni bugrarokni bokhorok. Bo chwngno hamjago, bini thwi bai bo chwngno chini sumsokni yakni phiyok kha. Chwng thangnaio khwnalaikha je ang Johon Asia angkhorni bolte Turkini, Turkey o je tongwi tongnai, tabuk je modern Turkey, aro je tongwi tongnai satta mothano swihoro hwnwi sao. Hakhe a satta motha pithibini joto mothano represent khlaio. Hwnkhe chwng khwnalaikha puilani motha wngkha khe Ephes motha. A Ephes motha wngkha khe tamo wngkha hwnmale puila o khe samung kwrak khe tangkha, satokjak kha, hai phano puilani hamjakma yakarwi paikha hinwi sao. Chengmani le belai kaham. Kaitorno belai khe kha nangwi samung khlaikha puila phuru wngkha khe. Satokjak phano, butharjaknani phai phano, Jisuno yakarya. Hai phano a Ephes motha tamo wngkha hwnmale puilani hamjakma yakarkha hinwi sao. Chwng bo omo haino chini chengmani khe belai khe hamjagwi chengo chwng Kaitorno, kintu paithago khe chini a hamjakma puilani o hamjakma kwrwi. Aboni bagwi Ephes mothano Kaitor sao, puilani hamjakma o kiphilwi phai phidi hinwi sao. Number 2, Smurna. A Smurna hwnkha khe belai satokjakmani jorao bo, butharjakmani jorao bo Khristoni bahai motomno phunukha hinwi sao. Tei o mothano tamo sa, o mothano kunu hamya saya. O mothano khe kunu hamya samani kwrwi o mothano hwnkha khe. Tamo sa oro o motha kha bachaui tongmani simi tei tekto nangphuru phano Kaitorno ta yakardi hinwi simi sao. Kha bachaui tongdi, tekto nangphuru phano yak ta kardi hinwi sao. Kintu o mothano kunu phano correction khlaiya. Aswk khe motha kaham khe bachajak Smurna motha. Tei kaisa motha hwnkha khe Pergamum, satta mothani bisingo. Abo hwnkha khe compromise motha hinwi sao. O satta motha baino chwng tabuk bo jaga bachai tong sai mannai. Pergamum motha hwnkha khe aro swngcharni ringmung, singmung, sakni giyan buddhi phai haphaikha hinwi sao. A sakni giyan buddhi phai haphaimani bagwi a je sakni muchungtwi tongnairok borok a sakni muchungtwi motharokno twi dulna chengkha. A motha, abo hai motha. Hakhe a mothano swngchar bai gwdaljak eba khe swngchar bai kaijak motha bo hinwi hino. Aboni bagwi o mothao tei kaisa hwnkha khe bul, wrong doctrine phai haphaikha hinwi sao. Chaya phwrwngmung phai haphaikha o mothao. Koyek din sakang khoroksa cult group bai se kiringwi tongkha. Aswk cult group ni kokno sao, sao hi 2 mas gwdalwi thangkha hinwi sao. Abo wngkha Shincheonji, ang waisa group o rikhana. South Korea ni. Waisa phano khnaya kuna norok Shincheonji. A group bai se kiringwi Bible class wngwi tongjak. Jai hok, cherai waisa saumai kok khnakha. Chaya hwnkhe chaya no hinwi bobo tei kunu argument khlailiya. Abo hai. Tei kaisa motha hwnkhe Thuatira motha. Thuatira motha hwnkha khe samung to kaham khlaikha, a mothano sao. Samung to kaham khlaikha, kintu tamo wngkha hwnmale mothao sumsokno allow khlaikha hinwi sao. Kuno wngya. Chikon mikon sumsok khlai phano tamo wngnani. Tabuk mothao emon bhabe cholwi tongo living relationship. Kaijakya kwrwi logi song tubui phaimani je trend cholwi tongo motharogo. Abono twi motharogo kunu kiriman kwrwi kha tabuk. Kunu phiringmani kwrwi kha. Allow bebakno chole, chuwak nungwi bo mothao thangwi mano, mane papno twi kwrak kwrwi kha motha. Hakhe o motha abo haino tamo khlaikha hwnmale samung to kaham no khlaikha, seba kaham no khlaikha, hamjakkha, kintu tamo khlaikha hwnmale papno allow khlaikha hinwi sao. Kuno wngya. Kisa misa bo tamo compromise khlainani chengkha motha. Tei kaisa motha hwnkha khe Sardis. Sardis motha hwnkha khe obono khe muktwrwi thangjak motha hino. Muktwrwi thangjak hwnkha khe tamo hwnmale aro sikok thangmani, soitan phai haphaimani, Jisu bai chalwi paimani abo kunu ter kwrwi saibo manya. Aboni bagwi o mothano tamo hwn hwnmale muktwi thangjak motha, pholao kwthwi Jisu bai chaljak motha. Phiyaba a Sardisni ortho hwnkhe tongrogwi thangnairok bachinai hinwi sao. Je mutrwi thangyarok sichajakrok borok bachinai. O kokno sao. Tei kaisa motha hwnkhe Philadelphia. A Philadelphia motha hwnkha khe poitono narwgwi tonnani, Kaitorni kokno toninani, tei borokni bagwi dugarno phiyogwi rinai. O kokno sao. Dugar, norokni bagwi dugar phiyogwi rinai hinwi a Philadelphia mothano bo sao, chwng bachung thangkhe sai mannai. Paithakni motha hwnkhe Laodikia. Laodikia motha hwnkha khe kutung buya, kwchang buya. Tabukni jorani motha hinwi mano. Belai acting, sakao khe belai kaham. Buino kaham khe acting khlai phunugwi mano. Kintu bisingo Kaitor bai chaljak. A satta motha. Bini achukthaiyungni bwskango tongnai phola kaisini. Satta phola abo Jisu Khristoni ministry no phunugo. Swngcharo tongphuru Jisu Khristo je Kaitorni phola bai, singmung bai, ringmung bai, je knowledge bai phwrwngwi thangmani, a phwrwngmung Jisu Khristoni a ministry no phunugo, tei Jisu Khristo norokno khairok thung hwnwi sao. Kha kwchang ri thung, Jisu Khristo wngkha tamo Kaitorni bagwi kaham khe kok sanai. Bo se puila mwthangwi tisajak granai, bo se swngcharni bugrarokni bokhorok. Bo chwngno hamjago hwnwi sao. Haino hai muitu khlai rw motharokno. Bo chwngno hamjago, bini thwi bai bo chwngno chini sumsokni yakni phiyok kha. Boni baithangni thwi bai chwngno sumsokni phiyok kha. Hakhe chwngno tamni bagwi? Chwngno bini bupha Kaitorni samung khlai rwna bagwi. Jisu Khristo boni thwi bai chwngno phiyokmani, paimani tamo karon hwnmale Kaitorni samung khlai rwna bagwi chwngno bugra bosongni ochai khlai kha hinwi sao. Chwng tini o royal priest, Kaitorni bugrani bosong, bugra bosongni ochai o phai sok pai kha chwng. Ning ang tini o tei kunu bera bet kwrwi kha Kaitorni mokolo hai se. Pastor khe belai kuchugo tongnai haiya. Kaitorni mokolo bebak soman. Bebak no norokni aro odhikar rikha. Pastor je samung khlai mano norok abo bo khlai mano. Pastor matai hamya rikhlai mano khe norok bo rikhlai mano hai se. Phiya ba chwng oro bachai tongna se nangnai. Kwrak khe bachai tongnai, tongna nangnai. Tei tamo sa oro Jisu Khristo mol brum brum chwngsacha wng thung, kwplai wng thung, amen hwnwi sao. Tabuk sao, nai di, bo chumui bai khe phainai chini khatungjaknai kok. Joto borok bono nuknai, bono yornairok bo nuknai. O swngcharni bebak bosongrok bini bagwi musu bukchaui kapnai, abo wngnai, amen hwnwi sao. Ang no Alpha, ang no Omega, yaphang tei buchuk hwnwi sao. Ang no Alpha wngkha khe abo A hima se. Ang no A, ang no Z, ang no puila, ang no paithak. Kunu chengya sini sakang ang puila tongmani, chengmani, paimani poreo bo ang no ang tongnai hwnwi sao. Tei tamo sa, kwplaisa Kaitor sao, bono phainai hinai a Kaitor, bo tak bo tongo, agi bo tongo hwnwi sao. Chwng tini o hablainai Jisu Khristono nukmani. 9 ni simi chwng khuk tangwi thanglainai, Johon 1 ni 9. Kok bokhoro swijak tongo, Johon Khristono nukmani. Ang norokni takhuk Johon. Tamsa nai di, boni bo bai khe porichoi ri. Norokni bisingo se ang alada ya. Tamsa, ang norokni takhuk Johon, Jisu bai thansa wngma bisingtwi ang norok bai baksa satokjak kha hwnwi sao. Tamoni bagwi ang satokjak kha? Jisu bai thansa wngmani bisingtwi. Ang norok bai baksa bini hani borok. Ang norok bai baksa soi kha, ang Kaitorni kok pirma bai. Phiya Jisu Khristo sirimani a kokno sama bai ang Patmo hinwi twi kachani ha-o tonjak kha hwnwi sao. Borok Patmo hinwi. A Patmo wngkha abo kaisa island, Epis motha bai kisa gana. Tasingo je Epis motha hinwi mani, a Epis motha bai kisisa gana o bo raja bono Patmos Island rikha, Domitian raja. Hakhe Domitian raja je deshdrohi khlainai borokno a Patmos Island o khiklai rio thwinani bagwi. Hakhe a Patmos ni tei kisa gana o wngkha khe tei kaisa island tongo, abo khe Samos. Samos Island. Abo Asia Minor ni west phasingo hwnwi sao, volcanic area, Agneyogiri o area. Patmos ni ortho tamo? Boni kwcham bumung khe Patino. Patmos ni kwcham bumung tamo khe Patino. Hwnkhe aboni ortho wngkha khe my killing, ano butharnai. Tamni ano butharnai bumung wngkha sai de man? Aro a je Patmos Island o kunu chajaknai, ningjaknai, mui khiting, bathai kunu kwrwi. Kunu kwrwi aro, ran sajak kunu kwrwi, haiphano Kaitor tamni bagwi a jagano chongkha. Tamni bagwi Jisu Khristo aro Johon bai manjakna bagwi chongkhana? Obo wngkha Kaitorni chwngsachani bagwi. Je jagao kunu asa kwrwi, fruitless, kunu bwthai chajaknai kwrwi, agneyogiri, thwitung hwnwi rima se, aro butharjaknai jaga se, kunu kha bachajaknai kwrwi, achajaknai kwrwi, aro se Kaitor samung khlaio. Tei a thangnai bo tamni soikha hwnmale, ek number, Jisu bai thansa wngmani bagwi. Bo tamni Patmos Island o sogwi kha? Tamni bo satokjak kha? Jisu bai thansa wngmani bisingtwi bini hani borok wngmani bagwi, soi tongmani bagwi, tei Kaitorni kokno pirma bai Jisu Khristo sirimano prochar khlaimani bai bo boro tlangjak kha, Patmos Island tlangjak kha hinwi sa. Bo dino oro poriwano nai tamsa bo dino. Ang Subraini salo, Subraini salo, chwng Bible nukha hwnkhe Subraini sal, bo hwnkhe bo thangwi bachamani salno mention khlaio. Jisu Khristo thangwi bachamani o sal. Ang Subraini salo phola bai koboljak kha. Chwngno oro phiringo phola bai koboljaknani, phola bai tongnani. Phola bai tongnani thangkha khe chwng tamo nangmale Kaitorni kok sini nango. Chwng phola bai koboljaknani nango hwnwi saimano, kintu kwbangma poito khlainani phola bai himwi manya. Tamni hinba chwng sakni muchungtwi himo. Aboni bagwi oro tamsa phola bai koboljak kha, hakhe ani ukologo totro khorang hai khe sotonwi hai hwnwi sama khna kha. Boni ukologo totro khorang hai khe sababo 11 sao naidi. Ang no Alpha tei Omega. Jisu Khristo bo sak sakno porichoi rwo, tamsa naidi. Ang no Alpha tei Omega, yaphang tei buchuk, ning nukbarno swi narwkdi hinwi sao. Tamo nukha ning swi narwkdi, tasingo ang je kal group ni kok sa, o kal group ni main bisoi wngkha o phunukjakmani se. Bo simi se phunukjakmano saimano tei kebo saimanya hinwi sai tongo. A Lee Man Hee, a je bura 90 bosorni slai boyos boni. Ning nukbarno swi narwkdi, hakhe a motha kaisini o bijapno rohordi, Episo bo rohordi, Sumurna o bo rohordi, Pergamo bo rohordi, Thuatira o bo rohordi, Sardi o bo rohordi, Philadelphia o bo rohordi, Laodikia o bo rohordi, satta mothano rohordi hinwi sao. Hwnkhe tabuk bo sakno porichoi rwo Jisu Khristoni chini mwkhang, chini Probhuni mwkhang, boni bwsak bahai oro naidi. Hakhe ang o kok sanaino naina hwnwi uphilkha, uphil kheno ang rangchakni thopna kaisini nukha hinwi sao. A kok sanai sabo? Je jon Jisu Khristoni khaklabo bokhorok berai thuo, a jon Jisu Khristo naina bagwi khorang bo sini maya wngwi tongkha, uphilwi nahamale tamo nukha? Rangchakni thopna kaisini nukha hinwi sao. A rangchakni thopna tamo wngkha? Tamo wngno na? Abo candle light ya, candle stick se hinwi sao. Mane light twinai rok. Sabo light twinai rok? Motha. Jisu Khristo sairiba norok wngkha swngcharni chati, abono bujina bagwi biso poriwano. Ning ani yagra yago athukiri kolsini nukma bai, a rangchakni thopna kaisini nukmani bisingni kok khe ahai. Athukiri kolsini hinkhe a motha kaisinini suarirok, phiya a thopna kaisini hinkhe motha kaisini. Haino bwle na? Last o naidi oro, 2:1 ni last o tamsa. Phiya a thopna kaisini hinkhe motha kaisini. Aboni maneno motharok pohorno represent khlaio. Chwng wngkha light twinai rok se. Aboni bagwi kaisa poriwano. Philip 2 ni 15-16. Hai khe se o swngcharni bwkha sitra kok khnaya bororokni bisingo norok majra kwrwi khe kaham wngwi soi Kaitorni bwsa wngwi mannai, norok borokno mwthangjaknani kok satwtwi no nokhao athukirirok chingma hai borokni bisingo norok mase ma chingna nangnai hinwi sao. Motharok pohor hai khe chwngwi ma tongnai hinwi sao. Saboni thani hwnkha khe poito khlaiyarokni thani o. Borok chwngno pohor chingma nugwi se Jisu Khristoni phasingo phainai. Tomungno norok omo hai ongkhe Khristoni salo omoni jarwi ang kung chugwi manano hwnwi sao, chwng jodi pohor hai khe chingwi tongkhe, tamni hinkhe ang aswk lengwi samung khlaimani abo ahaino thangliya, omo abono phunugano hwnwi sao. Pohor hai khe chingwi tongnani bolte aboni mane tamba adhyatik jibon japonni bagwi focus rimani. Pholani kokno kotor khe uansukmani. Sakni bahan bwtwini muchungma kwbangma tongo. Khlaina muchungo bui khlaima hai. Bui tongma hai tongna muchungo, ningna muchungo. Bui jeswk khlai tongma hai khlaina muchungo. Hai phano Khristoni bagwi sak soimani, Kaitorni bagwi khibimani, boni wngwi pohor wngwi bachamani, obono sakki ta. Aboni bagwi a thopna kaisini khe tamo motharok, ning ang tini motharok. Bujidi, bisik serious motha. Tola thangano. Aboni pore 13. Tamo sanai ro. A thopnarokni kacharo, tamoni kacharo? Motharokni kacharo. Mane buji sidi, chwng tini girja thango phaio, abono khel khlai tongnai khoroksa tongo. Tamo sanai di. A thopnarokni kacharo borok hai khoroksa bachajak hwnwi sao. Chwng tini girja thango phaio, sakni muchung rwdi thang jani, kubu kubu khe Kaitorno kha kiphil ka jani, bebak pali bai hisab khlai tongnai se, khlainai se khoroksa tongo. A thopnani kacharo khoroksa borok hai bachajak hwnwi sao. Sabo bo? Jisu Khristo. Chini Probhu Jisu Khristono naina hwnwi bo uphilya diba? A thopnani kacharo sabo bachajak? A Jisu Khristo bachajak. Tamni bagwi bo motharogo, motha bisingo, mothani bisingo bo bachai tongmani tabuk bo chini Probhu Jisu Khristo samung khlai tongo. Ek number ang Bible verse porliya. Bo tak bo chini bagwi moddhostota samung khlai tongo. Chini kwchar majaro sachugwi tongo hwnwi sao, chini wngwi kok sai tongo. Tabuk bo, bo 1 Johon 1:9 o sao, chini sumsokno sunani bagwi ready wngwi tongo hwnwi sao. Tabuk bo, bo chini bagwi pokkhophati eba advocacy, ukil hai khe Kaitorni thani o kok sachugwi tongo hwnwi sao. Tei phunukjakmani 2-3 pura chapter porikha khe sai mannai bo poridorshon. A motha bisingo tamo wngwi tong bo bwskang o bebak nai tong hwnwi sao. Jisu Khristo tamo khlai tongo, tak bo ministry khlai tongo pholani bisingtwi khe. Hakhe bisi khe serious khe chwng Khristo o samung khlaina nai di. Chwng je samung khlaimani a bebak horo, horo sogwi naibainai hinwi sao. Tatal le khlai kha jani. Borom manna bagwi de jani, rang manna bagwi de jani, bebak naijak bainai yok bwla kebo phano hai se. Acha. Hakhe tei tamo oro tei kaisa bo kamchwlwi lolang chumjak. Kamchwlwi lolang chumjak wngkha khe abo boni pura pobitrotano phunugo. Chini Probhu Jisu Khristo bokhorokni simi yathek jora pura holy. Bo ochai bokhorokni represent khlaio. Bo khoroksa ochai bokhorok tei pura kwthar. Tei oro phunugo tamo bini khaklap rangchak khopjak hinwi sao. Ochai rangchak khopjak khe boni odhikar. Ochai hisabe boni odhikar tongo. Tei as a divine authority, Kaitor hisabe boni odhikar tamo? Chuknoha bai o swngcharni bebak phan boni yago rijak kha hinwi sao. Odhikar no phunugo. 14 o thangsinai, bini bwkhwnai rok khul hai eba kothor hai kwsap hai kuphur hinwi sao. Jisu Khristoni bwkhwnai bahai khul hai kothor hai kwsap hinwi sao. Obo wngkha oti prachin no phunugo. Belai kwcham, belai experience tongo. Tei bichar khlainani odhikar boni yagono. Obono no siringwi England rogo bichar khlaiphuru rogo, bokhorok rogo bicharpoti khanai kuphur rwi namani rok. Chwng movie rogo nukha na, norok nukha na. Hakhe tei tamo bini mokol horjlai hai jalai jalai. Jisu Khristoni a mokol bahai himale bebak represent symbolic kok sai tongo, tamo khlaina thangwi tongo, bo mokol bai phunugwi tongo. Maneno Jisu Khristo bebak nugwi tongo, bebak saimanwi tongo, tei bicharni bagwi boni a mokol ready hinwi sao, bebak khamwi painai, khamri paibainai. Yok glak kebo phano a kokno. 15, bini yakung horo sogwi hinwi sao. Saboni yakung? Jisu Khristoni yakung horo sokjak hinwi sao. Satokjagwi phaimani. Bo Kalbari kruso khachijakmani sakang satokjak kha, lachi phunukjak kha. Aboni yagulo tamo wngkha male sogwi hujak pitol hai kwchwng hinwi sao. Kwrak sibukno kaphik phano aro tei a sibuk boni aro bis tei nangliya kokno sana naimani. Soitanno kaphiknani odhikar a Jisu Khristo aro rijak kha hinwi sao. Tei bini khorang twi badam bwdam bwdam kutukma hai hinwi sao. Khorang heleng sasaya, belai hilik, belai kubui, tei belai kheno kirima singsa a khorang bisi khe odhikar bai a khorang twi badam badam kutukma hai hinwi sao. Tei oro chwng nugo bo yagra yago athukri kolsini twijak haino hai oro kisa ma bathak lai phiyonai. Tamo sanai di bo Yagra yago athukri kolsini twijak hwnkhe a satta athukri sabo? Tola thangphi wan taisa biso, a biso pori phi wan taisa. Ning ani yagra yago athukri kolsini nukma bai rangchakni thopna kaisini nukmani bisingni kok khe ahai, athukri kolsini hinkhe a mothani motha kaisinini suarirok. Hakhe o satta athukri sabo? Satta mothano naikolnai suarirok hinwi sao. Hinkhe oro motha naikolnai suarirok kok phaikha. Hakhe oro a suari sabono represent khlai? Aro chwng nugo a suari abo messenger eba leader eba pholao guide khlainaini kokno se phai aro. Soi soi suarini kok phai uli aro. Messenger. Saboni messenger? Kaitorni kok tubunairok. Er maneno motha naikolnai pholao leadership khlainairokni kokno sai tongo. Aboni maneno chwng o context o bujinani bagwi pastorship ni samung khlainai, Kaitorni samung je khlainai, evangelist ni je samung khlainai, a jinis aro phai sok phai o star. A athukri kolsini hinwi himani abo motha kaisini suari hinwi himani abo messenger ni kok phaio. Hakhe chwng tabuk Kaitorni samung tangnairokno Kaitor oro tamoni saka? As a star. Tei oro chwng biso nugo suarirok hinwi. Hakhe Kaitorni samung tangnairokno twi koyekta Bible verse phari chwng nailaiano, Epis 4ni 11, 12, 13, 14. Ang pori simi thangnai. Bo se bororokno rimung rinai, baksano bo chonghor chongkha, ang tola tei thangliya. Porliya tei tolao. Oro sao bo se Kaitor se tamo bororokno je ringmung rimani tei tamo baksano bo chonghor chongkha hinwi sao. Je chonghor chini context o je phaimani, a chonghorni calling o belai kotor sabo Kaitor se chongo hwnwi sao. Obo to, o ang kisa pori kha ba, ang chonghor mansinai abo hai obo. Obo to khoroksa leader sapai khe ning kisa phitphat nugo ba ning chonghor wng sita, obo hai obo. Ahaino to mansilai chonghor thang sini, obo hai obo. Kaitor sak baithang chongo hwnwi sao. Abo borokni bisingtwi ya na saisung de abo ya. Ang ani calling no saimana bagwi ang prai 10 bosor somoi nangwi thangkha. A Kaitor ano bahai khe calling khlaikha, ang kwbangma pastor rokno singkha. Khoroksa borok ano tamo sa sai de man, Jisu Khristo baithang phai kok saya khe Kaitorni samung tangbai ani sao, ano abo ano bwkha sabaikha. O kok ano belai khe bwkha bo sabaikha. Hai phano Kaitorni calling no ang bujina bagwi belai jora bo nakha, baithang keno bo saya kwrwi no Kaitor ani bwkha o kok sakha calling. A calling bo bahai calling ang bujikha. Aboni bagwi Kaitor se singmung rimung rio tei chonghorno chongo. Ek number. Jakob 3:1, ani takhukrok, norok bebagono phwrwngnai ta wngdi, phwrwngnai ta wngdi hinwi sao. Tamni hinba norok saui mano, chwng phwrwngnairok buini slai teibo kwrak khe buj thumjaknai hinwi sao. Kaitorni chongjak bororok tamo sajak kha, bichar thumjaknai hinwi sao. Karon chini bukhuk je kok okhormani ulta phalta jodi nini guni kebo phola kamai thangkha, Kaitorni kokno kaham khe phiringwi manliya, phiringliya, buj thumjaknai hinwi sao. Tei Hibru 13:16, 17, 18. Buini kaham khlaina naidi, norok kiching norok chubana naidi, abo twi ratharmungno Kaitor hamjago. Tamsa naidi, 17 o. Norokni bokhorokni kok khnadi, borok khlaidi hinmano khlaidi, borok norokno naimang tongo, saboni kok sai tong naidi. Borok norokno naimang tongo, tamni hinkhe borok Kaitorni thani borok samung khlaimani bujma riwano, tomungno norok borokni kok khnakha hinkhe borok khapang kwsrang khe samung khlainai hinwi sao. Norokni bisingo norokno twi dului chabwi tongnaini kok khnakha hinkhe bo khapang srangnai tei tamo wngnai kha srangwi samung khlainai hinwi sao. Jodi kok khnaya khe tamo sanai di. Wngya khe borok abono kha hamya twtwi khlainai, hakhe abo norokni mungsa phano suk phai glak hinwi sao. Jodi norokni bisingo samung tangnaini kha hamliya wngkha, norokni bagwi kunu lab wng glak hinwi sao, loss no loss hinwi sao. Bo yagra yago athukri kolsini twijak hinwi sao, yagra yago. Chini Probhu Jisu Khristo boni samung tangnairokno je odhikar rimani. Tei 1 Thessaloniki 5:12, 13, chini Probhu Jisu Khristo se boni yagra yago athukri kolsini twijak khe, a je athukri kolsini je suari hinwi mani, je messenger hinwi mani, je pastor, evangelist ni kokno phaio, abono twi chwng sai manangnai. Chwng Kaitorni chongjak borokni poti chini hap bap Bujikha hwnkhe se chwng Kaitorni phasing hamnani ble na. Chini Kaitor no chwng bwskango nukya, chwng bono hamjakma bahai khe phunuknai ba, aboni chongjakni proti hamjakma phunugwi somador khlainai se chwng Kaitorni proti a hamjakmano chwng phunuknai. Acha, agwi thangnai tolao tei tamsa bo haino hai pori phinai 16 o. Bo yagra yago athukri kolsini twijak, babai nwnwi seng kubuk kongsa bini bukhukni okhorjak. Naidi, tamo sai tong. Soi soi Jisu Khristo amai chehra wngkha na bahaiya. Sana naima khe boni bukhukni je kok okhoro Kaitorni kok, abo to babai nini seng kubuk hinwi sao. Aboni bai chini samung tamo prochar khlai thangthai. Bo khade kiphil kiphil abo ya, chwng prochar khlai thangthai abo se. Haikhe abo tamno represent khlai, Kaitorni kokno represent khlaio. Bini mwkhang dibor jorani sal hai kwchwng. Chwng muitu mano, jephru Paul Damascus-o Jisu Khristo bai nukjago, bo naharwi manliya ble na, a Jisu Khristoni mwkhangno nukliya ble, bisi khe kiching abo Kaitorni chwngsachano phunugo. A Kaitorni chwngsacha bisik se abo kiching abo mokol bai, chini o sadharontoni mokol bai chwng nuknani abo jukgo ya chwng. Jai hok, abo Kaitorni chwngsachano phunugo. 17 thangnai. Ang bono nuk kheno kwthwi hai wngwi bini yakung yaphango kwlai kha. Hakhe bo yagra yak bai ano tangwi hai hwnwi saka, "Ta kiri di, ang no yaphang, ang no buchuk," hwnwi sao. A Jisu Khristoni mwkhang nukhang kheno bo mokol hor jlai jlai, bukhuk twi seng kubuk okhorjak, kirijak kha ble kwthwi hai kwlai thang kha hwnwi sao. Aphuru kheno Jisu bo yagra yak bai, "Ta kiri di, ang no yaphang, ang no buchuk," hwnwi sao. Ang no kwthang, ang thwi thangma se nai sakiri o, ang kwthang, ang thwi thangmani se, nai di, ang tabuk mol brum brum no kwthang, kwthwi bai kwthwirokni ha ani yago se, hwnwi sao. Tei thwiya, mol brum brum kwthang Kaitor. 19, aboni bagwi ning nukmarokno swiwi narwk di, tabuk wngmarokno phiya tamo tamo wngno abono bo swi narwk di hwnwi sao. Ang 20 por liya sing abono porikha ba. Khe tini o next o chwng swrwnglainai Epis mothano samani kok aro kuthugo thanglainai 2 ni 1 ni simi 7 jora. Norok nogo pori phadi. Khe tini o chwng o swk jorano, chwng tini o tamo khwnalaikha hwnmale Johon Patmos island o tamni twlangjak kha hwnmale Kaitorni samungni bagwi. Bebak abo Kaitorni mung chwngsacha wngnani bagwi. Tei chwng oro nukha Jisu Khristono bo jephuru uphilwi naharkha, Jisu Khristono boro nukha mothani bisingo. Hakhe Jisu Khristono bo jephuru naharkha hwnmale tamo nukha hwnmale abo kamchwlwi lolang chumjak, boni mokol horjlai, bwkhwnai kuphur, a bebak bwskangni bicharo tamo wngna thangwi tong, Johonno phunukma se abo. Aboni bagwi phari chwng tini o a phunukjakmani bijap bwswk jora chwng khwnalaikha, Kaitor hamari khlai thung, Kaitor chuba thung, aswk nung thun, ang prathana khlainai tini na kokthai kokni bagwi. Kaitor nono belai hambai, nini hamjakma, nini khairokmani bisingtwi, Probhu, chwng phunukjakmani bijapno chwng khwnalaikha. O Apha Kaitor, chwng pholao tolok manani bagwi obo belai nango Kaitor. Chwng jora jorao obo belai kheno kutuk hai ma tongnai. Hai phano Kaitor nini kokthai kok ba abo belai kwrak phano obono chaui hojom khlai mankha hwnkhe Probhu, chwng poito mature wngwi thangnai Apha. Pholao chwng kwrak wngwi thangnai. O Apha, ning o mothano pholao kwrak tei mature swnamjadi Bugra. Tei nini o kokthai kok chaui hojom khlai manna bagwi bo ning phola bai samung khlai di Bugra. Yapharo bebak nini thani o surima sanma hambai ri mothani Bugra Jisu nini mung bai suri sano. Amen.